Kardom kadokave arat aphanta. Pini puthot ta ako neli nanglitum aphan chotun chodang ahinsi nangcheshare pon ikpo pulo. Lapen kopi ahansi ketun ponji ma pulote ahan abangke philangdung, philangdung puta pu ba prilangdung puta pu hedi. Lasi laso philangdung ahan kosonsi kacheselam pon ma, kosonsi ketun pon ma, lasi pini neli nangtum aphan nangcheshare pon ikpo. Kaprek kaprek a-style do ketun pon hedi. Lapen pini neli kosonsi ketun pon ma, labangsi neli nangtum aphan nangcheshare pon ikpo. Chepaderde pin pen ahan ketun abang le pangcheng pon thulonang. Jongsi recipe abang nanglitum nanglining dokpo long tangte, nangli jirpi jirpo donrap atum aphan cheshare pon iknon. Lapen neliphan ta comment along than pachini pon iknon. To tangte han ketun abang le pangcheng pon thulonang. Lapen lahelo philangdung pu ke jo. La phinu alangdung ason thot di, aso ji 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 the, a-color ta chinglit olo phinu alangdung ason, bonseta lake phinu alangdung kali, lake philangdung pu abang. Arong ke hala tharmit arong asonlo, lapen lake angtuk nangkechon chon ajat hedi. La arong arum along pensi angtuk nangchonpo, anke la thepo, adhok ke la arong vang-idetpo, arong ding-ipo, adhok ke lason pangphardet titilo hedi. Lasi hala ke kapangphar tanglo kelok abangke, anke la, lapen adhok abangke lason angtuk saidelang. Akethe bhari bhari jat ta do, neli kelongdun abangke aso pinaklo. Athe nonsi nangkeklang milang mati di, nonsi angtuk nangkechon chengcheng lang, bang la aso chichit ta van-etlo, amatsi hithi along theklonglo, amatsi neli ta vandetlo hedi. Lapen nanglitum aphan ta nangcheshare pon iklo. Lapen nanglitum adhok atum ke kachinine ta do ta theklo mane, non akimi generation atum abangke. La bonseta lahai ke hako ko pen ta dolo. Lapen ili Karbi atum ke lahai ke chopiklo, la pahai ahan ke hedi. Kachinine atum ta dolang mane pulo, lasi neli ladak video along piponlo. Kachini atum ke chinilo, cholongbomlo. La chinine atum dolang pulo tangte neli channel along lang-iknoi, nanglitum dak philangdung keselam koson ma, la thekponlo ikpo. Lapen adhok atum ke la philangdung kosonsi ketun nangji ma, lason ta kachinine atum ta dolang mane pulo he. Lasi neli abangke cheshare ponpo, nanglitum ta lapu le nanglangdun ikbomnoi. Lapen non neli hala kecheng nim-etlo mati di, ladak sangti aduk lahai do ta thek pulo, amatsi nimlo, non abangke neli la ahu akangtang akangtang an abangke hek pon-etpo pulo. Athe hekhe pulote la arlo akangduk abangke chono dakji mati di. Jo lasonlo, lahai akangtang abangke lapu hek-et nangpo. Adhok ke kapangpharpo pulo hedi, alep do-etlo angphar ason hedi. Bonseta chome la pahai ta, lasi non abangke neli la ahu akangtang an abangke lason hek pon-etpo pulo. Lapen non ne do-an ta lason hek pon-etlo jo, ahu akangtang an ke. Lapen akangduk an ladak bi pon-etlo lang-iknon. La akangduk pente hala ahu kevar abangsi ong munaklo lang-iknon jo. Aphar aphar alep alep do mati di, la pahai ke padat-etlo akangtang an ke, akangduk ansi en ponlo. Lapen non abangke do-an aphilangdung ta neli ladak cooker alongsi thap pon-etpo pulo. Athe neli ke-up si selam ponji pini ke. Nanglitum la lang hedi, do-o nangne la mendor chit an hedi, 10 bar bak whistle pamarinoi, anke pura men pamepo. Lasi neli la cooker alongsi up ponlo, dak pulote men dapchetpo pujal hedi. Anke ladak pidunji menthu, nanglitum ketok amenthu le pidun ta chok, neli dak ingti dok amenthu si piponji pujalo. Lapen lang-iknon, neli 10 bar dolo dak whistle pamari hedi, anke lang-iknon jo. La men pamelo, neli angbong alom cheklo hedi, men pame melang amatsi ako neli whistle pamarilo, batai kep dolo, anke non abangke men pamelo. Lapen non do-an ta neli dak cooker along pen thong-ik phakpo. Malomso ko lapu papangsam nang, ingsamse pulote so dak dak ke ot un-e mati di. Jo lang-iknon, neli nangthan paklang pulo, amat so thu-ong amatsi bithu kok le hedi. Lapen alang a-color lang-iknon jo. Er tanlo di. Lapen lake padat chor nangpo. Alang do-o nangne ke-up hedi. Do-olo pulote arklok derepo, amatsi alang abang pakomsomsi up ponlo he. Lapen non abangke neli ladak ingti dok amenthu si cham-et jat-etlo, lasi phi ponpo. Ingti dok amenthu ejon pidunlo, lapen ako chutney pulote birik so rik rik nangji mati di, lasi ladak birik ta neli phi pondetpo pujalo jo. Lapen la philangdung ke hedi, jangthu pen karnu ta chome, lapen bokbok pen kepeso ta chome. Non ne abangke chutney si selam ponji pulo, kitum abang hedi. Lason si selam ponji pu, lasi non birik so rik rik kenangji mati di, amatsi neli birik, manthu, lahai phi pon-etpo pujalo. Lasi manthu pulote komatsi aning dokde abang do mati di. Manthu ke majok ta aning doklo, lake ti do manthu abang jo sita. Lasi ke chumenai lo sita kalilo hedi. Lapen non abang ke neli kephi ta tangthai lo. Lasi kopi pisi kejok doji ma, la neli nangthan nangpaklang pon ikpo, la ta ingsamlo jo, ang-ui tokpong lang he, bonsita ingsamlo ot unlo, jo la ingnon. Iri pen ta lapu tum dak tum dak unlo hedi, ingduk unlo. Lapen nanglitum choma choche ma neliphan mo comment box along than pachini tha, la philangdung hedi. Lapen kosonsonsi kocho selam pon ma, keselam pon ma, neliphan nangthan pachini ik tha. Neli ke lason ke-up si selam ponji pulo. Lapen dak pidunji dhuniya, harsun kelok, birik, ke lake ingti dok amenthu lo hedi. So regreng nangji pu amatsi birik ta neli thepli lo jo kepi pon. Lapen non abang ke nempo ta pidunji. Kalite lokse pu mati di nempo lapen ingti ta pidun nangji kalite aring ingti ates abang avedetpo. Lasi non abang ke do-an ta neli la lep pon-etpo. Lata paphirso ni po harsun ke-er, birik, harsun kelok, dhuniya la angton ta hedi lep pon-etpo. Neta kethek oke kali he, chotun chodang, bonsita neli chotun chodang ahin abang neli ning hang-o amatsi neli han an ajo anerlo kachetun ahut lason video clip kori ponpo, anke neli nangtum aphan nangche-share pon ikpo titi lo he. Lapen non dak kepidunji aseng an ke neli rot pon thailo, ret pon thailo, la harsun ke-er ta paphirso nilo, harsun kelok ta paphirso nilo, la birik ta son thakthak lo, anke dhuniya ta lason thakthak lo, phirso nilo, anke la ingti dok amenthu ta hedi, lason ingbeng pon nilo jo. Kali pulote athan do-etpo mati di amatsi asap sap ingsek pon nilo. Lapen non la phi langdong abang ta la samus pen hedi lason ber pon lam lam lo jo, athe kemen ingduk vok lo mati di amatsi la samus pen le ber an ta hedi nang ingjir dun-et jo la ingnon. Jo, ingjir-et lo. Nanglitum iri pen le tum ta chok hedi, bonsita neli abang ke samus pen se tum ponlo. Lapen ahu jongsi hekhe pulote hedi ingtang hampo, la kangtang ahu abang, amatsi la kangduk ahu ansi bikok lo mati di, amatsi tum lam lam mesen lo. Lapen non dak kepidunji aseng an pidunpo, lake ingti dok amenthu lo, harsun ke-er lo, lapen ako harsun kelok, birik, dhuniya, la angton ta hedi kopi pisi kethik ma, ladak bidun-etpo pulo. Lapen neli Karbi atum along ke hedi, ahan amen si kachini damde, kecho me athang ahan dopik, kangmoi kalangdang ta ho, kepeso ta ho, jo ason ason ahan dopik. Neli un pulote nanglitum aphan kaprek kaprek ahan ta hedi, kosonson si ketun pon ma, kaselam pon ma, nangliphan than nangche-share pon ikpo. Non abang ke neli la phi langdong ahan abang si nangliphan than nangche-share pon iklo. La ingnon. Tang ik-et lo, non abang ke neli ladak kaprek aharlung along si thong ikpo. Lahelo pini keselam pon ahan lo, ketun pon ahan lo. Phi langdong, lapen ingti dok amenthu si chutney selam ponlo. Lapen nangliphan than nangche-share pon iklo, nanglitum jongsi neli ketun ahan nangli ning dok pulo tangte nangli jirpi jirpo atum aphan don rap aphan che-share pon iktha. Lapen neliphan comment along than pachini pon iknoi, neli keselam pon choklo ma chokche ma. To tangte pini ketun ahan daksi ington ikpo, mo arni kaprek ako athang kaprek ketun ahan abang nangliphan ako nangche-share pon thu ikpo. To tangte kadokave aphanta dome thakme, kardom.